Okay, game 1 mga board sa atong money game dire sa Tuyom Karkar City. Team Elmer, Aloy og ni Jason kontra sa team nila ni Kangkang, Ilay og ni Batman. La. Gahias bulang Kangkang. Uy. Side out, side out. Servisyo Batman. Lah kaya kuha pa. Kangkang firing. Batman. Kangkang again. Mana? Lah. Ay. Adto na minoy. Susan Roses. Dives Kangkang. Equally 0 pa mga kaboard sa atong game 1 sa atong taparay dire sa Barangay Tuyom Karkar City. Servisyo Elmer. Kangkang. Aloy. Gilabay na. Side out mga boards. Bola sa team Karkar. Ang team lang ni Batman, Kangkang ug Nilay. O servisyo Kangkang. Boss. La, lobuha o. Pusing din si Ilay. Kuha pa. Hala, may boss. Sakita ato. Mikalit lag unos ang team Cebu City. Equally 0 gihapon mga boards. Wala pa ay nakaskor. Servisyo Aloy mga boards. Nagdangarang. Suara Batman, bundak. Dive na dito. Ilay. Lah, may bawas pa. Inside kay gibuhi ang Kangkang. Oh no, 0 na mga kaboards. Oh, servisyo Iloy. Lah, taga kalit oh. Kuha. Bang! As. Nindotag plastada ni Elmer ay. 2-0 na, 2-0. Shout out ni Joey Obsinal Diaz Cuanos Minglanilla na atay bakbakan Diaz Cuanos Minglanilla karong pizza 29 sa September. Lah. Team Cebu City na diha versus Team Mandawi. Og shout out sa ni Ramil Dayday diha sa Tabla, Liloan, Cebu. Na sa tay bakbakan diha karong pizza 23 diha sa Tabla Court. Lah, kadiha. Aloy, mi bundak. Pokot. Side out, side out. 2-0, 2-0. Servisyo Ilay. Hala, gitugbo man. Pikha ni Kangkang. Out. Ono. Ono 3. Ono 3. Ono 3 na. Ono 3. Lamat boss idol. Otol. Servisyo Jason. Kangkang. Buen. 4. Ono. Servisyo Jason. La. Kadiha sakitas bulas Cebu City. 5 ono na, 5 ono. Servisyo Jason. Para size na ni Kangkang, Gilobo. Wana. Bagnos, tara. Lah, ginubatay na. Bang. Batman, adto na minoy. Kuha pa. Dapa. Ibuyuka sansanan mayo diri. La, lamiah ka beautiful stirang Batman oy. Sus. Pakpak ang mga pansin Batman diri. Gahan nagpansing Batman diri sa Tuyom oy. Oh, shout out ni pitik partner dia sa Aurora Zamboanga. Usa sa mga promoter sa volleyball dayon-dayon. 50
single. Oh, nagikaintapan nga promoter si Pitik Partner. Ngilngig ganing Pitik Partner, ngilngig panas baboy daot. Serbisyo Batman. Bokot na. Shout out ni Boss Gilbert Tanod-tanod diri sa Tuyom. La, Elmer. Kangkang, kuha pa. Niduta pagkatirang Ilay. Oy! Lay! Good item kayo. Servisyo Kangkang. Ay, Batman to the rescue. Lawan na. Kayag na dito. Diara diri oh. Goodbye Philippines. I go to Bohol. Dos 5. La. Kangkang. Sagang. Loy. Ilay. Lay. Ay, Lay. Subras kalami, Lay. Serbisyo Aloy. La. Nindutag mga tirang Ilay. Oy. Sus, San Roses Amalia Puentes mga birds. Serbisyo Ilay. La, Batman. Kangkang. Sa Japon. Hala. Milapos mga birds. Side out, side out. 5-2, 5-2. Para size mga birds. Kangkang kikang. Bahugang. Kusgang yukang. Pagkag yung sakto kang. Hala. Kilab lang bulang Ilmer. Igus kilat ang team Karkar. Size 2. Size 2. Change court mga ka-birds. Size 2 in favor of team Cebu City. Shout out ni Boss Manuel Misaria sa Konsolasyon. City na. City 2. Servisyo para 8. Okay. Aloy. La, sagang na. Uhag yapon. La, lobo lang. Ay, gipukot. Side out, side out, side out. Shout out Boss Marvin Bakayo ha. 3 City. Pataglabaw sa team Cebu City. Ang team la ni Elmer. Jason og ni Aloy. Emomer. Pukot si Batman, side out. Shout out Boss Eugene Barwell diha sa Kadulawan. Servisyo Elmer. Ay wana. Adto na minoy. Boslot ang depensa sa team Karkar. 8-3 na, 5 na kapuntos ang labaw sa team Cebu City. Boss Toto Maloloyon og ni Boss Florito Biraki diha sa Loriga. Shout out. Servisyo Elmer mga birds. Gilay atang Aloy. Lawan na. Bikil na Loy. Hala, nakatiras Batman. Side out, side out. Servisyo Kangkang. Ay. Hala, tagak. Kaot pang Elmer. Ay, nakastopper si Elmer. Saktuhas pagbalik Pagbalik ni Elmer, wana. Tula kayong bola. Servisyo Aloy. Bak, duk. Batman ang pagbabalik ni Batman. Bang! Out ball. Auto. Pronto ko kabutlan niya. Kau mas linya oi. Jerman ko, Jerman ko. Ya, kana labaman.
O bola sa team Karkar. Out good ang final decision. Kuwang Elmer, gipadive si Batman. Side out, side out. 8-3. Service yung Jason. Ay, gilobo man. Out ball. No, bitris na. Elmer. Si Aaron Cunita. Good item. Jis, Tris. Last two na. Kini para 11. Batman. Elmer. Lah, babag ng tinayang aloy. Punda kang Batman. Gilobo. Let it fly. Sabi ni Aloy. Ay, tuara. Corner. Brrrr. Ay. Ninuta maruan ng ilay. Kalit lang breaking sila na. Wala, nisugod pa ang umbok. Wana. Nagkagulian na. Gilabay ng Elmer's gawas. Shout out ni Arian Pax. Inatindan sa atong bagbakan rin. Shout out sa ni Gerson. Diara din sa atong kiliran. Gerson guys. Watch out. Servisyo Batman. Batman may upok. Namato ng Karkar. Bawas ta. Gip. Elmer. Jason, corner. Ay, kini. Wana, kaya mukat na. Wana. Kisi-kisi na. Ay, naka-counter. Kuha paswanan. Defense. Reset. Wana. Ka-reset pa depensa. Kaya gipalupad ang bola. Bang, babag na. Batman. Veterans move Batman, oh. Batman again. Nice defense. Ay. Amapunit. Last ball na. Warning Tris. Jis pa. Kini para on sini. Kamang mer. Ay, paburang Batman, oh. Bagi na sang ala ka diya. Sus, grabing ilay gud. Kamay mo plastada ning ilay bola. Gay nakapunit. Servisyo Kangkang. Elmer, labay na. Cuatro, Jis. Servisyo Kangkang. Elmer, kuha. Lagi balikan. Limpyuha pagkatrabaho. Uy, wag yung ebidensya yun. Limpyo kayo pagkatrabaho. Ay, kayo pagkabutang. 5 na. 5 Jis, para size. Hala, tara. May kayo, nadakpan pa. Wana, kapuliki na dito. Kung ang aloy, gitanaw ng Batman, oy, dinagi madagampo yun, bulaha. Last two. Kini para 11. Lagi balikan. Kita tinae. Bitay. J5. Kangkang. Batman. Nagpauwa na ang Team Karkar. Saggang lang dire sa Team Cebu City. Kuha pa. Ay, bikil na. Kuha pa. Adios. Saud yapon. Batman. Wana. Buhagay na ni. Agay. Adios. Kuha pa. Dapak. Lupad na sa loy. Nakahid-hid na sa loy. Good item.
J5. Okay ni. Para 11. Last to. Ay. Banggis Batman. 11 na. Last ball. For the win. Bandam. Shout out ni Bandam. Tuam na Norwis ba nana bas Bandam? Ah, nauli na Nauli na dai si Kuya de Bandam dai. Welcome back Kuya Bandam. Hala, ilay. Giko am lang ilay, gili up. Servisyo Bandam. Kasakit. Aw ni Batman. Allah, kariya. Giango-ango ay lah. Elmer, sahod pa. No. Allah, kariya Batman. Yawa Kuya Mimer ay. Nanati Kuya Bandam ko abot na la. Kuya. Kuya pasalubong na kuya. Servisyo Elmer. Daog na. Sige mo na ang team Cebu City.